Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play BioShock 2 Minerva's Den uff Pälzisch. Un es gibt gleich emol e Aasag direkt am Aafang hier. Ihr werren euch vielleicht wunnere, warum mein Laser so komisch aussieht. Die Sache is die, als ich die Episode hier uffnehme wollt, hot's mittedrin abgschmiert, uff emol hieß es groß un fett: Fehler. Dann war, ja, dann war alles scheiße, ne? Die Sache war dann, dass ich die letschte zwo Episode nochmol nochspiele musste. Un am Aafang von de Airtight Archives, oder Archives, wie se's do nennen, hab ich bei dem tote Lancer den Ione-Laser gfunne un der hat e Upgrade gehabt, um die Waffe zu verstärke. Jo, das heeßt, ich hab die letschte zwo Teile nochmol spiele müsse. Net wunnere, wenn mei Inventar jetzt e bissel annerscht aussieht. Aber generell war das so die enzigst große Änderung, die ich gehabt hab. Jetzt gucke mer uns uff jeden Fall nochmol um un gucken, was es hier so gibt. Für mich wird's jetzt nimmi die große Überraschung sei, weil ich en Teil halt devu selber schon gespielt hab. Aber schaue mer mol, lasse mer uns mol überrasche. Zum Beispiel eine Scharot-Verlinte finden mer hier noch. Immer gut, aber Laser is definitiv mei Lieblingswaffe. Muahaha. Zumal ich jetzt hier noch dieses ultra geile Upgrade gekriegt hab, was de Schade erhöht. Von doher immer praktisch sowas. Ja, zwo Bots hab ich, die hab ich noch repariert übrigens. Das kann mer mit der Viereckstaschte, dann kriegen die ach Name. Der heeßt jetzt Raymond un der heeßt Scotty. Un das Ding do hinne hab ich jetzt ach in Beschlag genomme. Das hab ich dann ach repariert, weil mei Bots den schon attackiert ham. Un das Ding heeßt jetzt, ne? Hast du kein Name? Du heeßt einfach nur, was is das? Okay, warum ach net? Gut, uff jeden Fall hab ich den ach repariert. Man kann offensichtlich ach Bots repariere. So, Schrot finden mer hier nochmol. Spritzel in de Wäschetrommel, wo's ach hiegehört. Do versorg ich ach, do leg ich ach immer mei Spritze hie. Das is vollkommen normal. Hier war noch e Kamera, hab ich noch gesehe. Do is er. Zack. Joink, joink, joink. So, sehr schön. Laser krieg ich jetzt ach wieder. Didum, didum, didum. Didum, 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 didum. Do finden mer nix. Lüftungsschacht. Mir hän, glaub ich, noch eine. Genau, A Little Sister hammer noch. Die hab ich in der eigentliche Episode, wo ich hier uffgenomme hab, eigentlich ach hiekriegt. Ey, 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 ey. Ey, was soll dann der Käs? Verdammt nochmol. Hör uff, hier einfach wild in der Gegend rumzuballern, du Elektrobot. Natürliche Tarnung, stimmt, das war das. Brauchst du etwas Ruhe und Frieden? Dann verwende natürliche Tarnung und hör einfach auf, dich zu bewegen. Schon wirst du unsichtbar. Denk dran, nicht zu sehen heißt zu glauben. Ja, mache mer mol den wandelndes Inferno mol raus dafür. Also eventuell sehn ach mei Plasmid-Slots e bissel annerscht aus, weil ich frei Schnauze dann wieder bei Gatherer's Garden eigekaaft hab. Ups, do is ja einer. Do is ja so en hässliche Knilch. Sehn mer mol, wie schnell das geht, ne? Der Laser Scotty, der braucht e bissel länger, weil der halt net die geile Upgrades hat wie ich. Ja, was ich eigentlich in der Originalepisode übersehe hab, ich Heudoi. Also jetzt mol ohne Witz, hätt mer mol e bissel die Aache uffgemacht, hätt mer definitiv den Ione-Laser beim tote Lancer gfunne. Un geil is jetzt ach hier. Ich bleib stehe. Un Chamäleon. Bin ich nimmi zu sehe? Jetzt bin ich wieder zu sehe. So, der Tuckisch-Splitzer hat nix. Hallo, Herr Augenmann. So. Die Augenmanns, immer e gutes Duo. Herr Augenmann? Herr Augenmann. Oder Doktor Augenmann sogar. Ja, die Augenmanns, ein tolles Paar. So, die Leiche hier hat nix. Da gehn mer jetzt mol do hoch. Un joink, joink, joink. Schrott finden mer hier noch. Un ein Mini-Gay-Schütz. Das nemme mer ach mol mit. Oh ne, könne mer gar nimmi. Hackpfeil. Hole mer uff jeden Fall noch noch. Laserzelle. Ich liebe de Laser. Das kommt ach überhaupt net raus. Dann hier die Explosionszelle. Sin ach ultra geil. Die hab ich mer jetzt ach e bissel uffgspart, könnt mer sage. So, dele. Was hammer denn hier noch? Nix, nix. Im Akteschrank findt sich mol wieder nix. Was mer alles im Akteschrank lagert, ne? Unfassbar als. Genauso wie was Leut hier uff de Bode schmieren. Sag mol, geht's noch? Keep out. Alter. Also irgend so en irrer Mathematiker hat sich hier mol wieder gütlich getan. So. Hier hammer nix mehr. Do is eine Vita Chamber. Un ein toter Lancer. 74 kühle Dollar un 78 Thermalzellen. Moment, war do noch Ionenlaser oder was gestanne? Toter Lancer durchsucht. Do is er doch, Ionenlaser. Gesammelt Laserzelle. Leider kein Upgrade. Man kann jo net immer gewinne. Aber ich bin ab jetzt wirklich etwas vorsichtiger bei denne Bereiche, wo ich vorher schon mal war. Do guck ich jetzt doppelt so arg. Wieder Property of Reed Wahl. Das is unser urmäßig geiles Ultra Super Gravity Well Plasmid. Also das hab ich echt geliebt, das Ding. Bevor ich das jetzt nochmal 5000 Mal sag, wie in der Originalaufnahme, die leider verlore gegange is durch den Fehler von der PS4, kann ich jetzt am Anfang sage, das Plasmid is ultra geil. Find ich super cool, das Ding. Porter mit einbeziehen. Hätt ich mal gewünscht, dass das Ding im Originalspiel dabei gewese wär, beim Hauptspiel. Ein Computer für einen harmlosen Spaß. Er spricht wie ein Mensch. Soll er nur ein Spielzeug sein? Nein. So. Ich höre, Ryan wird langsam paranoid wegen diesem Fontaine. Würde Porter als Krimineller hingestellt, dann hätte ich den Thinker für mich allein. Alter. Dann könnte ich die Maschine alles Mögliche vorausberechnen und vorhersagen lassen. Der Bierschlund. Dann würde das Ding mal richtig Geld bringen. So, wie es gedacht war. Pfusch du nur weiter rum, Porter. Deine Zeit läuft ab. Der Herr Gierschlund hier. Gibt's dann sowas? Okay, dann mache mer jetzt mal die Explosionszelle. Und Gravity Well. Ein Schwung aus dem Handgelenk, ein Strudel der Zerstörung. Saugeil, das Ding. Entfernen Sie Gerümpel oder Gegner. Vergeblich strampeln Sie gegen den Sog von Gravity Well. Das is auch schon ziemlich beschädigt, die Aufnahme, merk ich. Der Thinker weiß, was du damit vorhast. Aha. Und er ist nicht glücklich darüber. Toll. Verehr ma de Thinker jetzt als Gott. Bup, bup. Kommt ja net noch irgendwie Arena, oho, Arena, ho, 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 ho. Scotty? Komm mal bitte mit. So. Aber Gravity Well is echt geil, wie das schon aussieht, so als schwarz-grüne Kugel is schon so unglaublich geil. Aber ihr sehn das Ding gleich mal in Aktion. Das bringt echt immens was. Uhohoho. Hi. Und wir können wieder noch. Oh, Alter, wir können wieder nochlade am Safe. Komm schon. So, und sehr schön. Sehr geil. Im Laser is leider nix mehr drin. Aber dich nemm ich mit. Die nächste Little Sister, die du ausbeutest oder rettest, bewirkt, dass eine Big Sister erscheint und dich jagt. Sobald du mit der nächsten Little Sister fertig bist, musst du bereit sein, um dein Leben zu kämpfen. Ja, das kennen wir ja schon aus dem Hauptspiel. Hallo. Komm mal mit. So. Sehr schön. Jetzt hämmer wieder eine, die für uns Adam sammle kann. Und da is auch schon die nächste Leiche. Aber ich geh nochmal kurz hoch und hol nochmal Explosionszelle noch, weil die sind so cool, die Dinger. Also ich wünscht echt, der Laser wär schon im Hauptspiel gewese. Das is so eine geile Waffe, genauso wie das Gravity Well Plasmid. Das is ach so dermaßen cool. Aber ihr sehen's jetzt gleich noch in Aktion, das Ding. So, dann gehen wir wieder auf die Thermalzelle. Weil die bringen definitiv e bissel mehr. So. Dann sammle mol, kleiner Fratz. Bitteschön. Ellie, denk an ihre Mama. Wer ist das? Ich glaub, die Frau denkt an gar nix mehr, aber boah, okay, wieder schön aus dem Uterus rausgezwackt. Ich seh do leider kee Licht im Bäuchlein. Huch. Alter, du hässlicher Vochel. Zack. Und schon wieder rumgewuselt. Das is schon geil, ne? Hat was. Vor allem, weil mein Geschütz hier noch is. Dann schießt es auch noch da drauf, wenn die in nem Klumpe drin sind. Hey. Sehr schön. Was willst du? Du willst gar nix, Jon Snow. Komm her. So. Oh, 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 oh. Da kommt wieder so ein Oxarino. Gleich mal auf die normale Laserzelle wechsle. So. Zack. Zack. Der is jetzt ach hinüber. Und dich kriegt's auch noch. So. Wunderbar. Fertig. Du rettest mich immer vor den Monstern. Natürlich mach ich das. So, hier kenne mer jetzt ach nochmol e bissel Zeug abzwacke. Ausgezeichnet, mei Portemonnaie is natürlich mol wieder voll gerappelt. In dere Kassette hämmer nix mehr. Okay, das war schon recht praktisch. Dann, was hast du dabei, du fettes Getier, Firebrood Splicer? Okay, ausgezeichnet. Dann führ uns zu der nächste Leiche. Hier entlang. Ich glaub, die war am Anfang von der Airtight Archives. Ich kann's immer noch net mir angewöhne, wirklich Archives dazu zu sage. Das heißt nämlich Archive. So, jetzt rotze mer das Gravity Well noch emol irgendwo hie, damit er sich e Eve-Spritzel neizischt. Und ich kann mer dann die aus der Wäschetrommel nemme. So. Okay. Ausgezeichnet. Ich hoff, desmol tritt der Fehler bei der PS4 net uff, weil dann gehen die ganze Uffnahme leider verlore. Das war schon etwas ätzend. So, so en Gentonika-Slot könnt ich mer durchaus noch zulege. So. Dann. Die Maschine sagt jede deiner Handlungen voraus. Na. Bis du den Kern des Thinkers erreichst. Halt die Gosch, Bu. Die Gleichung endet ganz einfach. Ich lasse nicht zu, dass so ein Fehler passiert. Ja. Is schon gut, Junge. Oder wie man in de Palz einfach sagt, Bu. Ich glaub, es gibt sogar pälzisches Theaterstück in Mundart, also uff Pälzisch, was einfach nur heeßt, halt die Gosch, Bu. Also, halt's Maul, Junge, uff Hochdeutsch. So. Gosch is ach so e wunderschönes Pälzer Wort, wie ich find. So, ja, wie gesagt, bei dem Knabe hier, bei dem Lancer, do war der Ione-Laser mit dem Waffe-Upgrade dabei gelege. Das hab ich wohl fett übersehe. Ja, bei dem, der überhaupt net innerhalb von ihre mathematische Beschwörungsformeln liegt. Die Mathematiker, die Nekromanten der Neuzeit. Wo zapfen mer's desmol raus? Ah, aus'm Hälsel. Nett. Hauptsache aus'm Hälsel 's Adam rausgezwackt. Nett. Okay, wo seid ihr dann? Hey. Hör uff, Käsemann. Mit deinem Schmelzkäsegesicht. So, wo is dann der Rescht von euch schlappe Flicker? Ah, do hinne kummen se. Frau Augenmann? Herr Augenmann. Naja, jetzt wohl eher Herr Klumpenmann, so wie ich die zusammengepresst hab. So. Geh weg, du Gretel hinter der Heck. So. Doktor Augenmann. Oh. Autsch, das hat e bissel wehgetan grad. Das find ich jetzt weniger fein. Geh in de Klumpe rei. Autsch, irgendjemand schickt mich hier durch die Gegend. Käsemann. Und Moment. Wo is der andere eklige Klumpe? Da is er. So, jetzt petz ich ihm wieder die, ups, die Speere rei. Kann er mal e bissel durch die Gegend fliege. Zack. Oh Gott, do hebt er sogar ab, der Klumpen. So, is der tot, oder? Nö, noch net. Dann nimm das. So, ich glaub, mei kleine Schwester is ach wieder so weit. Du bist es. Natürlich bin ich's. Sind wir jetzt wieder zusammen, Daddy? Immer. So, dann 60 Adam insgesamt. Ich könnt mal e bissel was gebrauche. Und was gibt's denn hier noch Schickes? Ja, do hole mer uns en Verbandskaschte. Schrot hole mer uns vielleicht ach noch. E bissel Laser hole mer uns ach noch. Kaffee bis zum Abwinke, damit mei Eve wieder do is. Naja, so halbwegs. Okay, was hab ich denn hier alles gekillt? Die Augenmanns, e paar Käsemänner hab ich noch niedergemacht. Dere Leiche war noch e bissel Dollary. Und ansunschte, das muss mal gut sein, ne? Eine Kassette mit e paar kühle Dollar. Und do hinne hab ich noch gesehe, dass irgendwo ein Luftschacht war. Oder Moment. Ich hab das doch ursprünglich hier irgendwo reigelegt in den Luftschacht. Speckio. Ba, ba, ba. Do, genau. Hier hab ich's reigelegt. Ach ja, interessanterweise so Tonikum hab ich do drüber ach noch gefunde. Ich weeß net, ob ich das bei dem ursprüngliche Let's Play Teil so gemacht hab. Aber hier owwe war ach hier irgendwo, genau hier, bei den New Accounts war hier noch e Plasmid drin. So, net so Plasmid, so Tonikum. So, Körpertonikum. Weeß awwer leider ach nimmi welches. So, bop, bop, bop. Genau, do owwe in de Luftschacht wollt ich dich rei. Un dann kann die Big Sister kumme. Bis dohi war ach alles noch wunderbar im letschte Deel, den ich gemacht hab. Awwer noch de Big Sister hat's uff emol, wo ich in die Haupthalle reigange bin, hat's den Fehler gewwe un dann war das alles weg. So, 80 Adam hat's jetzt gewwe. Bitte. So. Die Little Sisters, die du gerettet hast, haben dir ein Geschenk hinterlassen. Hol es dir im Gatherer's Garden. Un jetzt kummt die Spinnemusik. Eine Big Sister ist hinter dir her. Mach dich bereit zu kämpfen. Ah jo, mach ich das. Wobei, die Tante kann ach e bissel Explosionszelle abkriege. Ich find es ach schä, dass der Wechsel von Munition hier so gut läuft. Eine Big Sister ist fast da. Mach dich bereit. Boah, ich find, es macht immer so e bissel Panik, diese Musik un die Geräusche von der Big Sister. Do müsst se gleich kumme, die Gretel. Okay, sie is irgendwo in mei Kamera reigerannt, offenbar. Do is er. Do is er, jo. So, dann wirbel mer dich mol e bissel rum hier. Un ich denk, die schaffe mer locker. Upsala. Ne, komm. Un rums. Okay. Weiter geht's mit der normale Laserzelle. Un jetzt is sie tot. 40 Adam gibt's noch un e Eve-Spritze. Un irgendwelche Handlanger sin anscheinend ach noch hier, ja. Richtig. So. Ausgezeichnet. So, mit e bissel Glück. Oh, do kummt noch en Fetter. Do fliegt er. Sehr schön. Gut, der is hinüber. Awwer irgendwo rennt noch was durch die Gegend. Ach, do hinne. Doch so en Doktor Augenmann. So. Das müsst dann awwer gewese sei, oder? Oh, oh, irgendwas Großes is hier noch unnerwegs. Ganz in der Nähe. Oh, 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 oh. Ein fetter Lancer. Na gut. So. Dich mach ich ach noch platt. Okay, dann brauch ich noch die Dinger. Sehr schön. Wenn die Rohkost ihr Päckchen genauer Un zack. Wenn der richtige Zack. Schokoriegel im Automaten ist, wenn alles läuft, wie So, komm her, du. Fantasy, Un natürlich Rapture Central rums un dann is er tot. Sehr gut. Do noch e paar Laserzelle für uns. Ausgezeichnet. Okay, jetzt könnt ich uff jeden Fall noch mol e paar Eikäufe tätige. Ja, die hän leider nur noch Geld für uns. Uno momento, por favor. Ich hätt ganz gern Laserzelle wieder. Un die Thermalzelle hätt ich ganz gern vollständig. Un die Explosionszelle, gib ruhig ach noch welche. Sehr gut. Gut. Gut, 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 gut. Awwer die Spinnemusik hat noch net uffgehört. Gut, Big Sister un Lancer könne mer ach noch s Geld hole. Un dort nur noch Bohrertreibstoff. Okay. Ja, die Musik is nach wie vor etwas hektisch. Also irgendwo scheinen ach durchaus noch Gegner zu sei. So, do is schon e Little Sister. Herzlichen Glückwunsch, du hast deine erste Belohnung für die Rettung der Little Sisters gefunden. Ja, da Minerva Sten awwer einfach nur e Level is, is das wahrscheinlich die einzigste Belohnung, die mer so kriegen. Stolze Eltern, 80 Dollar un 100 Adam. Geil. Mit stolze Eltern investierst du deine Zeit mit deiner Little Sister noch besser, denn sie kann bei jeder Leiche mehr Adam sammeln. Mache mer einfach mol mit rei. So. Dann könnt mer noch Winter Blast 2 kaafe. Frieren Sie Gegner länger ein. Achtung, Erkältungsgefahr. Ich glaub, das is das geringste Problem, wenn mer dann zersplittert wird, awwer ja. So what? Is ja nur Werbung. Okay, Telekinese brauche mer jetzt aa net unbedingt. Plasmid-Slot is Quark. Ich kann anscheinend aa net mehr. Ah, is ausverkaaft. Genauso wie die Körpertonika-Slots. Ansunschte denk ich eigentlich, sin mer ganz gut dabei. Ich mag trotzdem das Gravity Well dabei hawwe. Jo, dann tät ich doch ach sage, ich geh jetzt wieder zurück zu dem Massaker, was ich gestartet hab, und speicher hier nochmol. Weil ab do, wie gesagt, als ich in die Haupthalle gegange bin, hot's den Fehler gewwe, bevor's mer jetzt wieder das Ganze zerroppt und ich wieder ab dere Episode afange muss. Weil beim letschte Mol hab ich dummerweise halt net zwischegespeichert und musst ich dann zwo Episode wiederhole. Würd ich doch sage, dass ich jetzt hier en Speicherpunkt aleg. Und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock 2 Minerva's Den uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eiern, wenn er gespeichert hat. Is es soweit? Jetzt. Yankee.